Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djarason promé di òktober aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta be papia ku nos riba djarason promé di òktober. E título ta Ta Fuerte! Nos ta bai lesa Josué unu, shete te ku nuebe. Dikon Señor mester a enfatisá dos biaha na Josué ku e mester tabata fuerte i balente? Ta bisa, Solamente sea fuerte i tene hopi kurashi, pèrkurá di hasi konforme henter e lei ku mi sirbidó Moises a ordená bo. No bira for di dje ni na man drechi ni na man robes, pa bo por tin éksito unda ku bo bai. E buki di lei aki lo no apartá for di bo boka, ma bo mester meditá den dje di dia i anochi, pa bo pèrkurá di hasi konforme tur loke ta pará skirbí den dje, pasobra e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá, i e ora ei lo bo tin éksito. No ta ami a ordená bo sea fuerte i tene kurashi? No tembla, ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. E tarea poné dilanti di Josué tabata parse di ta enserá desafionan abrumador. E murayanan di e suidat kananita tabata parse invensibel, i e poblashon di e tera tabata entrená pa bataya. En kambio, e israelitanan noamada Nan semper no tabata poseí ni sikiera e mashinnan di guera mas primitivo pa enfrentá e murayanan fortifiká. Historia ta konta nos ku ni sikiera Egipto, e superpoderoso di e tempu ei, no tabata kapas pa haña poder na Kanaan. Pero akinan e yamada pa ta fuerte i balente no ta solamente relashoná ku moral di bataya òf ku strategianan di guera. Kurashi i forsa ta nesesario pa permanesé fiel na e Tora i su rekisitonan spesífiko ku a definí Israel su pakto ku Yahweh. Nos ta bai lesa Efesio seis, dies te ku diesocho, Ounke awendia nos no ta obligá pa partisipá den kombate militar, kon nos por apliká e palabranan di enkurashamentu duná na Josué den nos lucha spiritual di tur dia? Ta bisa, Finalmente, sea fuerte den Señor i den e forsa di su poder. Bisti e armadura kompletu di Dios pa boso por para firme kontra e trampanan di Diabel. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. P'esei, tuma e armadura kompletu di Dios pa boso por risistí den e dia malu, i despues di hasi tur kos, para firme. Para firme anto ku boso heup fahá ku bèrdat i ku e korasa di hustisia bistí, ku boso pianan bistí ku preparashon di e evangelio di pas, i riba tur kos tumando e eskudo di fe, ku kual boso lo por paga tur e flechanan sendí di e malbado, i tuma e hèlm di salbashon i e spada di e spiritu, kual ta e palabra di Dios, Ku tur orashon i súplika pidi tur ora bai den spiritu, i ku esaki na bista, sea alerta ku tur perseveransia i súplika pa tur e santunan. Awendia, kumpliendo ku e mishon ku Kristu a konfia na nan, kristiannan ta enfrentá desafionan similar na esnan di Josué, esta, ta rekerí di nan pa hiba guera kontra nan propio tendensianan pekaminoso, kontra e prinsipadonan poder i gobernantenan di skuridat di siglo aki i kontra e ehérsitonan di maldat. Meskos ku Josué. Nan tambe tin e promesa sigur di e presensia di Kristu, Mi ta ku boso tur dia te na fin di mundu. Mateo 28, 20. Manera e presensia solidario di Señor tabata sufisiente pa kita e temornan di Josué, asina e mester ta sufisiente pa kore ku nos duda i ansiedat awendia. E reto pa nos ta pa konosé Señor sufisientemente bon pa konfi'é i konfia su promesanan na nos. I ta p'esei, mas ku kualkier otro kos, nos mester di e relashon personal ei kuné. E pregunta krusial pa nos awe no ta diferente for di esun di Josué a enfrentá, Kon nos por keda fiel na loke Palabra di Dios ta bisa inkluso ora ku no ta popular òf kombiniente pa hasi esei? Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo chun ku nos ora studia e lès di djarason promé di òktober aki. Mi a bisa bo, keda di chun. So kada un ta un. Esaki ta ta fuerte. M'a kumpli. M'a kumpli ku e parti di mi. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta bin kumpli ku e parti di bo awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.